Iya, apa-apa Mas Bro. Ush, ush, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bosku, apa kabar? Semoga sehat selalu, lancar rezekinya, dan diberkah setelah usahanya bosku. Oke kawan sobat angler, kali ini saya akan mancing ikan water kepek atau tawes sirip kuning. Umpannya saya pakai lumut halus. Ini spotnya di Sungai Samin. Ini lokasinya di perbatasan ya, Karjo sama Karanganyar. Oke bosku, ikuti keseruan mancing hari ini seperti apa, saksikan videonya sampai selesai. Semoga banyak sambaran hari ini dan babonnya mau dibawa pulang. Oke, selamat menyaksikan. Oke kawan, ini saya pakai tekek sudut 240 cm. Sebenarnya ton 0,8. Mata kailnya Sasame Sode nomor 1 kecil. Dan ini cara pasang umpan lumutnya. Ini kalau versi saya lebih suka pelintir. Ambil sedikit, kita kolongkan kailnya, kita pelintir. Kenapa saya lebih suka dipintir? Karena umpannya lebih awet, nggak gampang hilang. Tapi setiap pemancing punya teknik sendiri-sendiri ya. Jadi coba mana yang lebih sukai. Oke bosku, langsung kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Babon Mas Bro, babon Mas Bro, mantap. Water kepek. Ya, cara pasang umpannya. Kita kolongkan, kita pelintir. Tuh. Ya, kita coba lagi.
babon kayaknya jos. Kita pasang umpan dulu. Nah, lintir. Nah, seperti ini bosku. Nah. Iya, apapun mas bro. Mantap. Anggur sehelai pelintir. Oke, cukup segini. Kita lempar lagi sang krayo keram. Tuh, tenggelamkan tangan. Suwen. Babon lagi mas bro. Mantap. Kecil mas bro, lumayan apa. Oke, lanjut lagi.
neng ndi wae. Sut. Iya, papan Mas Bro. Wah. Mantap. Agak kecil tapi kirain babon, tarikannya kencang banget. Terus babon lagi Mas Bro. Mantap. Oke, lanjut lagi Mas Bro.
sekian dulu mancing hari ini. Kita lanjut lagi lain waktu. Udah siang bosku, mulai lapar orangnya. Alhamdulillah hari ini banyak strike. Berapa bosku? Alhamdulillah. Oke bosku, lanjut lagi lain waktu. Jangan lupa saksikan terus video dari pengunjung. Terima kasih sudah menyaksikan. Dan dulu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.